tuto comment faire une fleur en fil chenille. On va faire celle-là, c'est parti. Pour ce qui est du matériel, moi j'utilise 3 couleurs différentes. Un corail, un blanc, un vert, un scotch vert et des pistils. Je commence par prendre 3 fils corail que je vais venir plier en 2 et couper à la fin, du coup j'en ai 6. Et je vais recommencer mais avec des fils blancs cette fois-ci. Une fois que c'est fait, je vais venir sortir 6 fils chenilles blancs que je vais venir tout simplement plier en 2. Je recommence mais cette fois-ci pour les petits fils et on est enfin parti pour créer la première pétale. Je commence par prendre un grand fil blanc et je viens coincer dedans un premier fil corail. Par-dessus, je rajoute un petit fil blanc. Je vous conseille de faire attention quand vous les manipulez parce que là, il suffit juste de sceller en faisant un voire 2 tours. Mais comme c'est assez malléable, ça prend facilement la forme. Donc faut pas trop faire de faux plis. Après, il suffit simplement de donner la forme qu'on souhaite avec nos mains et de sceller le tout en entourant le fil blanc sur les autres. Faut vraiment pas qu'il s'échappe et après je tourne les deux ensemble. Ça permet d'avoir une base plus solide. Bon, maintenant que j'ai fait ça une fois, il faut le faire encore 5 fois. Et pour l'occasion, je remercie donc les 5 derniers abonnés. Là, c'est une étape pas du tout obligatoire, mais personnellement, je vais rajouter de la couleur. Normalement, les images parlent d'elles-mêmes. Je mets du rose aux 2 extrémités et je rajoute des paillettes au centre. Voilà ce que ça donne, un pétale fait et un autre pas du tout fait. Bon, par contre, ça salit quand même un peu les mains. Et maintenant que j'ai tous mes petits pétales, on va faire les feuilles. Vraiment rien de plus simple, je sors 3 tiges vertes. Il y en a une que je vais venir plier en 2 et couper, alors que les 2 autres, je vais simplement les plier. On les replie tous en 2 à chaque fois. Donc on a 2 grandes et 2 petites. Et là, normalement, les images parlent des mêmes. On fait quasiment la même chose qu'avec les fleurs. Sauf que cette fois-ci, on met juste un petit dans un grand. Une fois que c'est fait, je sors le pistolet à colle et les petits pistils. Pour ma part, je vais venir les couper. J'en prends 6 au total. Oh, et je voulais pas montrer, mais on va avoir besoin d'une genre de petite tige. Et là, bah, c'est simple, on va coller les pétales entre eux. Il faut quand même essayer de faire une jolie forme pour laisser la place pour les 6 pétales. Et faire très attention, la colle chaude, ça brûle. Les images parlent d'elles-mêmes, mais j'ai mis la tige au milieu avant de mettre la dernière pétale. Et j'ai rajouté au centre du fer à paupières jaune. Étape un peu technique cette fois-ci, je mets un peu de colle chaude au milieu et je viens y glisser mes petits pistils. Je suis pas très perfectionniste de base, mais je rajoute quand même un peu de fer à paupières au centre. Et on vient sortir ce que moi j'appelle du scotch vert. Alors que bon, en vrai, ça colle pas. Et là, c'est vraiment juste un peu de dextérité. Je vais tout entourer en rajoutant petit à petit les feuilles. Bon, j'en ai fait 2, mais on aurait pu en faire plus. Il faut simplement les coincer dans le scotch quand on le descend. À la fin, je coupe et je mets un peu de colle. Voici le résultat de ma fleur.